Pok! Pok! Be. Yan, takasan mo naman para ka naman dalagang Pilipino. Palo! Palo! Palo. Yan, takpan mo, please. Sumala. Palo. Palo mo. Yan. Di pa. Palo. Ito. Naman, malaki sa yung palo mo sa mukha ko eh. Ay, naku. Tinulak na. Ayaw niya to. Dito ba yan lang? Dito ba yung lagayan ng ano? Oo. Yung sinushoot. Naman. Diyan, tapos iikutin mo to lalabas. Shoot to be Dito Yan, ang tali lang Dito be shoot. Shoot mo, shoot. Shoot. Oh. Shoot mo. Shoot mo, shoot. Shoot. Pabusitin yan. Dito, shoot. Shoot. Dali. Shoot mo na nani. Tulo ng laway dito. Yan. Yay! Isa pa. Wala na. Isa. Apat yan, di ba? Oo, na-shoot na lang. Naanap niya rin Dali, shoot. May tornilyo.